Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuj yog ib hnub huab cua zoo thiab tau los ntsib, rov qab los ntsib nej sawv daws rau saum huab saum cua no na, zoo siab tshaj plaws. Tab sis peb teb chaws no ob hnub no sov kawg nkaus li na, los noj tag no mas sov tiag tiag, nyob hauv tsev ces kis cua ces nrog zig xwb no na. Ho sov txog 30 nkawd na hnub no na. Ua dab tsi los tsis paub ua, yog li ntawd peb los piav pem neej neeg ua si na, laug hnub hlo mos kom txhob laj laj nyob, kom ua ntsuj sov heev thiab. Yog li ntawd kuv muaj ib tug phooj ywg nyob rau qab teb, nws hu xov tooj tuaj tias, npawg, wb lub neej nyuam qhuav sib nrauj tau peb hnub no xwb, koj pab muab kuv zaj niag neej neeg quas dev no coj los tham rau peb sawv daws mloog laug hnub laug mos soj, chim siab kawg nkaus li. Poj niam muab yus nrauj mas chim tshaj plaws li. Es kom pab muab nws zaj neej neeg los tham no ces yog li ntawd peb sib cog los mloog nws zaj neej neeg na. Tiam sis peb ua ntej peb sib cog los mloog nws zaj neej neeg no kuv tham ob peb los rau peb sawv daws mloog tso. Nej xav cas xwb cov phooj ywg sawv daws? Kuv xav tias nyob rau tiam 21 no mas muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim lub tshwm sim rau cov sij hawm nyob rau lub xeev twg li na. Tshwm cov neeg quav yeeb lauj, tshwm cov neeg poj nrauj poj tso lauj, niag yawg nrauj yawg tso lauj, ntau tsav ntau yam tshaj plaws li no tam sim no na. Mas yog nyob rau 2050 tom ntej no mas xyov peb lub neej yuav ua li cas li. Tam sim no peb kev vam meej mus deb dhau no cov phooj ywg. Peb phaum no thaud na yom, peb phaum no kiag xwb na yom. Tseem ruam ruam na peb phaum no na. Tau mas peb mus tham hluas nkauj mas peb tham qhov tsev xwb. Peb hnub nyoog twb muaj 15 xyoos ntawd los peb twb tsis tau laib khau rau lawm peb phaum no na. Ho cov tam sim no na, vam meej tshaj plaws. Nyob hauv plab xwb twb txawj saib xov tooj na. Cov me nyuam nim no na ntse tshaj plaws na. Yug poob nthav los xwb nws yeej txawj kov nws xov tooj niaj hnub no. Kuv muaj ib tug mas kuv txhawj li thiab ntag na. Yog koj tsis muaj xov tooj rau ces nws yeej tsis noj mov li ntag lauj. Muab xav mus xav los, nim no kaub nab dhau lawm tos, ho tshwm sim cov niag poj nrauj poj tso thiab yawg nrauj yawg tso, cov niag quav yeeb quav tshuaj coob coob sim neej no. Ub, cov yawg vam meej tiag tiag li lauj. Ua cas txoj kev vam meej ho los ceev tag npaum ntawd peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no tod muaj poj nrauj yawg tso na yom, coob tag npaum na, neb xav li cas? Los ntawm cov xov tooj no tiag. Tam sim no cov laus laus na yom, lawv rov qab los, twb tsis tau hais cov hluas na yom, cov laus na, es lawv tau rov qab los mus siv cov xov tooj no ces lawv yeej xav tias zoo no ces ntshe yus xav rov qab ua hluas dua ib zaug seb zoo cas. Ces yog koj xav tau txoj kev no ces tam sim no ces cov niag poj nrauj poj tso thiab yawg poj nrauj poj tso los cov niag yawg nrauj yawg tso los tam sim no ces coob coob tas zog na, muaj ib lub tshav pob twg mas nyob tsis hais nyob lub xeev twg, koj mus ces nkaus tiag cov niag yawg nrauj yawg tso poj nrauj poj tso xwb lauj, cov ntxhais hluas twb tsis muaj txog ib tug. Koj mus xaiv ib tug nyab twb xaiv nyuaj. Yog nej sawv daws zam lub txim thiab na, npau taws dhau lawm. Tau nco twb hais li yam tag lawm, yus zaj neej neeg twb tsis tau tham thiab twb tsis tau muab piav rau nej mloog twb npau taws dhau twb muab cem ua ntej tas thiab, sawv daws zam lub txim nawb. Twb yog nim no kaub nab dhau, thaum yus peb phaum no na yom, es tsis laib kaub nab li nim no npau taws dhau thiab na. Yog li ntawd peb los mloog neej neeg na, peb los piav pem mloog neej neeg ua si laug hnub laug hmo na. Kuv tus phooj ywg nws sau ntawv tuaj tias nws kaw hu xov tooj tuaj na, nws hais tias nyob rau xyoo 2019 rau 20 ntawd na yom, nkawd tseem ua lub neej nyob rau toj siab xwb. Thaum nkawd ua lub neej nyob rau toj siab mas nkawd yeej sib sib hlub tag zog xwm teb xwm chaw na. Ces nkawd tuaj mus rau nram nroog los ces kuv tus phooj ywg nws tus poj niam hais rau nws tus phooj ywg hais tias kom nkawd mus nyob rau nram nroog. Tam sim no nyob rau toj siab no npab nauj thiab tsis muaj kev khwv kiag li ces mus nyob rau nram nroog seb lub neej puas yog vam meej li luag thiab no na yom. Ces yog li ntawd tus phooj ywg kuj tias ua li los mas yog tias koj yuav nyob nram nroog ces wb mus xawb yuav ib qho av tso. Ces nkawd los yuav lawm ib qho av nyob rau nram nroog no ces kuv tus phooj ywg ntawd tus poj niam tias, Zaum no vam meej dhau lawm, peb nyob rau toj siab mas tsis muaj xov tooj siv kiag li, los nyob rau nroog lawm ces ua no lauj koj txiv lauj, koj yuav ib lub xov tooj kuv, wb ib leeg lub xov tooj tso, koj mus los nyob rau nroog no ces chaw khwv noj khwv haus nyuaj nyuaj thiab ces me nyuam los muaj ob peb leeg thiab ces nyuaj nyuaj li. Ces koj yuav ib lub xov tooj kuv koj mus ub mus no, tam sim no hu cov niag xov tooj ib ces noj nyiaj loj loj ces koj yuav ib lub niag cov niag lib ntawd xwb thiaj tau hu vom es thiab hu fes thiaj tsis qhib nyiaj, hais ntawd na yom. Ces kuv niag phooj ywg tseem yuav lawm ib lub rau thiab ces ib leeg ib lub no na. Ua cas thaum ntawd na yom ces muaj ib co, kuv cov phooj ywg mas nws, kuv niag poj niam ntawd muaj ib co phooj ywg thiab, mas lawv thaum ntej mas lawv ua tuaj ces kuv niag poj niam ho mus tiv tauj lawv ib co niag, mus tiv tauj lawv ib co niag nyob rau online na yom. Lawv cov online ntawd mas lawv ua paj ntaub na. Ces kuv niag poj niam ntawd mus tiv tauj lawv cov ntawd ces kuv niag poj niam muab kuv khoob mus, wb mus na. Kuv niag poj niam thiab niag phooj ywg ntawd nkawd mus txog ces nkawd mus yuav xa mus teb chaws tim ub teb chaws Amelikas na. Ces nkawd mus yuav tas yog thaum ntawd mas 1000 dollar yog 1000 lab 8 lab xwb, 8 lab tawm, nkawd yuav tas 1000 dollar. Es yuav tau cov khaub ncaws ntau ntau, yuav tau cov paj ntaub ntau ntau ces cia li xa tsis laib mus na yom, cia li xa tsis laib mus ces ua mus ua los ces kuv kuj tsis saib kuv tus poj niam lub xov tooj thiab na yom, tsis saib lub xov tooj thiab ces ua mus ua los ua mus ua los ces tom qab no mas paub tias kuv poj niam tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Meskas nyob sab teb chaws Amelikas. Ces kuv xav tias kav liam, nyaj nws tej niag online nws xwb, es nws cov niag phooj ywg nyob online thiab na yom. Nws cov phooj ywg nyob online mas peb teb chaws Nplog no los muaj coob, nyob rau sab teb chaws Amelikas los cov xam kham loj es xa cov paj ntaub mus ces yog nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ces ua mus ua los ces wb lub neej ces wb muab nchuav ib puas tsav yam yuav tej niag paj ntaub ntawd ces yuav mus yuav los ces ua ces xa tsis laib, xa tsis laib ces nyiaj tag lauj, nyiaj tag. Ces wb rov qab los khwv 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 los mus rau xyoo 2021 yog luag tag. Ces ua dab tsi los tsis tau ces kuv niag poj niam mas no yeej tham xov tooj online tas li xwb lauj. Hais rau kuv poj niam hais tias, ua cas koj tham online heev tag npaum li koj na, thiab koj tham online koj yuav tsis tham rau kuv hnov kiag, koj yuav tham tus twg mas koj mus deb deb koj mam tham xwb nkaus li, yog ua cas no koj niam? Hais tias, kuv niag poj niam hais tias, tham ze ze no ces nroo nroo ces tsis hnov los as, thiab luag tej laj laj mloog li na. Xa tib los li ntawd rau kuv xwb thiab. Ua mus ua los tuaj ces kuv mam li, poj niam muab xov tooj xa ntawd ces kuv mus tias, koj online tas zog ces yog online rau tus Hmoob no xwb puas yog? Kuv poj niam hais tias, tus ntawm koj tsis yog tus xa kham es thaum peb xa paj ntaub xwb na, es zaum no nws tseem niaj hnub los hais tias kom rov qab nrhiav paj ntaub muaj cov tshiab xwb, es kom rov qab xa rau nws. Kuv hais tias, u, koj tus xa kham yog tus ntawm koj xwb los ua cas koj tham koj zais li zais xwb, es koj ho tsis pub kuv hnov li mas? Kuv hais tias, nws hais tias, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias tham mas hauv tsev no es nroo tas zog no ne, es thiaj me nyuam qw qw ces luag tej tsis zoo tham lus na, es kuv thiaj tham deb xwb. Kuv xav tias, li ntawd los tej zaum muaj li koj hais thiab yom, rau qhov tias me nyuam coob coob thiab ces tej zaum nroo nroo tsis hnov xwb. Thaum ntawd kuv yeej paub tias kuv poj niam tham hluas nraug tham laib Hmoob Meskas lawm. Ces ua thiab ua ces nyob rau xyoo ntawd wb yeej muaj ob tug peb tug me nyuam lawm thiab ces txom txom nyem ces wb yeej caiv tsis pub muaj me nyuam na. Wb ib niam txiv yeej koom siab caiv tsis pub muaj me nyuam. Ces los rau xyoo ntawd ces xyov ua cas na yom, xyoo 2021 yuav luag tag ntawd na xyov cas muaj me nyuam na. Ces kuv poj niam hais rau kuv hais tias, ua cas nws tsis coj khaub ncaws lawm, es yog ua cas? Ces kuv poj niam teb mus yuav kiag ib tug pas los ntsuas ces ub muaj me nyuam lauj. Ces muaj me nyuam ces kuv poj niam ces tias kom ntaus no ces kuv tias muaj lawm ces yug xwb. Wb twb caiv zoo tau mus no es ua cas ho muaj tau me nyuam, es yog me nyuam neeg los me nyuam dab los yog koj mus nrwb qhov twg los? Kuv hais lo lus ntawd poob plaws xwb ces ub yus thaum poj niam kiag lauj, poj niam ces zuag zog hnab kiag tam sim ntawd ces twb tsis teb kuv thiab lauj. Zuag zog hnab tam sim ntawd ces nqa loo yuav kiag tshuaj los noj kiag ces neeg phem ces ntuj tsis ho thiab ua yom, noj ces me nyuam tsis poob thiab lauj. Tau ob hnub peb hnub me nyuam tsis poob ces ub tam sim no tws ke lauj tsis paub ua cas no ces poj niam teb los khaub zig kiag rau kwv tij hais tias nws niam tsis quav ntsej kuv kiag li, zaum no kuv twb yuav tuag nws niam tsis quav ntsej kuv kiag li, es kom kwv tij pab hais. Ces ub, kuv tsis paub dab tsi ces poj niam hais ntawd ces lawv tuaj raws kuv ces kuv mus txog ces lawv tias yog ua li cas es neb ho muaj teeb meem li no? Kuv tias kuv tsis paub thiab lauj, es nws tuaj hais li cas rau nej mas? Nws hais tias koj, neb ntaus me nyuam mas koj niam tsis lav li. Koj niam liam hais tias me nyuam ntawd mas niam yog nws mus nrwb qhov twg los xwb, es koj thiaj tsis lav. Kuv tias u, kuv tsis tau hais tej lus ko. Kuv tsuas yog hais tias thaum ntawd kuv yeej tau hais thiab tiam sis kuv hais tias wb caiv zoo mus no na yom, ho yog muaj me nyuam tau thiab no yog me nyuam neeg los me nyuam dab los yog koj mus nrwb qhov twg los thiaj muaj xwb. Kuv yuav hais li ntawd mas kuv yeej hais lawm. Ces kuv poj niam muab lo lus no los tuav kiag ces tsis zoo siab lauj. Wb twb muaj me nyuam ntau tag na, thaum ntawd mas twb khaub zig ces kuv xav tias ib sim niam txiv xwb, nws ua txhaum tsis txhaum los nws twb muaj me nyuam ua li ntawd ces pab nws tso muab tus me nyuam ntawd ntaus tawm tso, muaj dab tsi mam li tham tom qab no ces kuv yeej xav tias kav liam tsis hais thiab tab sis poj niam ces lam dag yus kom yus mus nrog ntaus tus me nyuam ntawd tag ces koj tsis paub hais nws khwv lub tswv yim ua phem rau yus lauj los. Thaum ntawd ces ntaus tag nrho ces nws nrog kuv nyob tau ib hmos xwb ces khiav kiag neej tsa ntag. Khiav pais neej tsa ces tsis los lawm lauj. Tsis los ces kuv mus tau muaj ib lwm ob lwm tsis los ces ub, neej tsa hais tias yog kom lawv tus neeg los ces yuav tsum coj kom tau ib tug neeg noj tau haus tau, pais hais mas lawv thiaj tso los. Kuv teb los ntsib kiag kwv tij, kwv tij hais tias cov neej tsa hais li ntawd los kuj yog lawm, tab sis peb kwv tij cas tsis tau hais neb li. Yog tias neej tsa xav qhov zoo no ces coj tus neeg los tso lawv hais ib zaug, yog tias hais tsis tau lawm mam li coj mus rau neej rau tsa hais. Lawv tsis kam thiab, lawv tias lawv hais ntau zaus lawm no ces ua mus ua los ces thaum ntawd ces nws tsis los tsev na, ces nws teb coj kiag niam tais pais rau tim kwv tij, pais foob kwv kiag rau tid ces teb teb mus ces niam tais mas nrog nraim xwb, tuaj mus hais hauv kwv tij xwb los niam tais mas ua ke nraim xwb ntag, niam tais mas hauj yug tsis paub hais. Ntsia nws tus ntxhais mas hais qhov twg tsis yog mas nws twb xav tib de, hais qhov twg tsis yog mas tib de. Cov niam tais zoo no mas cov yawg na tsis xav hlub kiag na, txawm tias tsis nrauj los yeej tsis xav hlub lawm. Ces ua mus ua los ces kwv tij kho wb ces kuv poj niam kuj hais tias yog kho, yog kuv lav tau cov lus es kuv cem nws thiab kuv hais nws li ntawd thiab no ces nyob xwb, rov qab yuav. Kuv hais tias kuv yeej lav laib kawg, cov lus koj kuv lav laib kawg, tiam sis koj yuav tsum lav rau kuv ib nqi thiab. Ces kuv muab lo lus kuv nqi ntawd mas kuv hais tias kuv yuav koj mas yuav thiab, tab sis tsis pub koj kov xov tooj online lawm. Koj lub xov tooj ces yuav tsum muab rau kwv tij khaws cia, kuv lub yuav tsum muab rau neej rau tsav khaws cia. Yog li ntawd koj puas kam? Ces kuv poj niam ces tsis kam lub no tuaj lauj, poj niam tsis kam lub no ces poj niam tias yog tseem hais li koj thiab ces kuv tsis yuav koj lawm. Yog tias koj tsis pub xov tooj kov xov tooj kov online thiab ces kuv tsis yuav koj lawm. Ces sab laj ob peb pwm mus los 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 nws hais nws lo lus qub ntawd xwb ces ua mus ua los kuv poj niam hais tias, lawv sab laj ib teg los ces lawv tias yog yuav kuv ces xwm tuag xwb. Yog tias yuav kuv es tsis pub kov online ces kuv tsis yuav, kuv xwm tuag xwb. Yog nej tseem yuam kuv mus thiab ces xwm tuag xwb ces, yog xwm tuag ces nrauj. Tab sis yog koj tsis yuav peb, koj tsis yuav nws lawm ces ncaj tias koj tawm dawb tawm do na, ib puas tsav yam, me tub me nyuam ib puas tsav yam tso nrog kuv tag nrho, es koj hnav tib ce khaub ncaws li koj mus xwb. Nws tias zoo siab, kuv yeej kam kawg, tsuas yog kuv dim nws xwb. Dhau plaws ntawd los sib tham tsis haum ces wb muaj lub neej sib faib me nyuam ib puas tsav yam nrog kuv tag nrho. Wb lub neej kuj tsis tshuav nyiaj ntau thiab, tshuav me ntsis me ntsis xwb. Hav tej los tshuav ntau ces yeej nrog kuv tag nrho li na. Ces sib ua sib ua, peb sib hnav 15 hnub, yog tias wb xav zoo lawm los rov qab los sib yuav los kuj tseem laib thiab. Tab sis kuv tsis tos na tsoom phooj ywg na, kuv muaj me nyuam coob ces kuv tsis tos los rau xyoo ntawd ces kuv kwv tij tias koj muaj me nyuam coob coob ces tej zaum yuav tos tsis tau thiab, txawm los los tej zaum seb koj puas yuav lawm, yog tias koj tsis yuav lawm ces tsis tau tos ces mus nrhiav ib tug tshiab rau koj xwb no ces xu siab ntau tsav ntau yam thiab ces kuv tsis yuav lawm ces kuv ho yuav ib tug los nyob nws qhov chaw ces hnub kuv yuav kiag kuv poj niam los ntawd xwb ces nws hnov ces nws tuaj ti nkaus thiab. Nws tuaj ti nkaus ntawm kuv ces nws hais tias twb tsis tau txog 15 hnub na es koj sim mus yuav ib tug los lawm. Kuv tias kuv cas tsis yog tus nrauj koj na, koj yog tus nrauj kuv xwb na, 15 hnub ntawd ces nyob ntawm koj nyob ntawm kuv xwb, kuv cas tsis yog tus nrauj koj ne. Koj yog tus yeem ne, koj yog tus nrauj kuv ne, ib puas tsav yam koj twb yuav tawm dawb tawm do ne. Yog tias kuv yog tus nrauj koj na, es hais li koj mas thiaj tsim nyog hais ua, es kuv twb tsis yog tus yuav tsis yuav koj ne, koj yog tus tsis yuav kuv ces kuv yuav ua li cas kawg liam kuv xwb. No ces hnov tawm lus paj lus cua ces neej tsa tsis muab ntswj pob ntseg ces neej tsa tsis pub tuaj hais ces ua ces wb lub neej tam sim no kuv yuav ib tug los ces hnub no wb tseem ua lub neej quav ntxias na. Tab sis kuv poj niam ces niaj hnub no ua poj laib rhuav rau ub rau no, yeej tsis muaj tus yuav lawm na. Ces poj niam ces niaj hnub no niaj hnub ua laib rau ub rau no xwb, yus ces kuv kiag tus kheej xwb ces kuv twb muaj ib tug me nyuam lawm. Ces niaj hnub no wb ua lub neej nyob li teb li chaw thiab. Zaj neej neeg tsuas muab tham los xaus no xwb nawb ib tsoom me phooj ywg na. Peb cov kov xov tooj online los leej twg txawj kov ces lub neej yuav muaj noj muaj haus na. Ho yog leej twg tsis txawj kov ces koj yuav kaub huam liam tsim mus li na ib tsoom phooj ywg na. Ces peb los sib ntsib li no xwb, nyob zoo nej sawv daws na tsoom phooj ywg na. Txawm hais tias kuv hais qhov twg ho tsis tshua zoo thiab tsis tshua raug nej siab nyiam siab xav los nej ho qhia qhia thiab lwm zaus kuv ho hloov hais kom zoo tshaj qhov no thiab. Yog li ntawd sib ntsib dua na.